Pamiarsa, ombak ageng sane kapanggih ring galah ungkuran mawasana ring kawentenan pedestrian ring Pantai Petitenget miwah Kayu Aya Seminyak. Manut krama ring wewidangan Pantai Kayu Aya, pawangunan jogging track selantang pantai karasayang durung mamargi becik, mawinan ten madaging penahan sane ngawinang dangan pisan amblas ritatkala keni ombak ageng. Asapuniki kahanan ring pedestrian selantang Pantai Kayu Aya, Seminyak, Badung, saking seseleh tim liputan Bali TV, tanggal 22 Oktober sane lintang. Kawentenan beton pedestrian kapanggih amblas tur belah. Manut krama sane dados pedagang ring Pantai Kayu Aya, puniki kapanggih sangkaning wenten ombak ageng sane mamargi salami tigang rahina ungkuran. Kawewehin karusakan nenten wantah kapanggih selantang Pantai Kayu Aya Seminyak, nanging taler ring Pantai Petitenget. Krama taler dahat cumpu ring pawangunan jogging track khususnyane selantang Pantai Kayu Aya. Nanging sane patut kaurati taler inggih punika kahanan pasisi selantang Pantai Seminyak sane dangan pisan ageng ring sawatara sasih. Napi malih pemasangan beton pedestrian karasayang ngawag sane ngawinang ritatkala wenten ombak ageng dangan amblas. Pikobet punika sadurungnyane sampun kabligbagang sareng krama, napi malih pantai ring Kayu Aya miwah Petitenget nenten dahat lantang sakadi ring Sanur. Lagi, kan sebenarnya ini jogging tracknya ini bagus sih dibikin, cuma dia harus dikasih coran dia. Oh iya. Cor kayak pasang bis kayak gitu kan. Oh iya, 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 betul. Jadi ada penahannya. Memang ya banyak, cuma. Tapi ini kemarin pedestrian ini sempat ini nggak? Kena nggak? Kena. Ya, waktu mereka bangun belum, kan masih ombaknya kecil. Nah, terus? Sekarang mereka kan belum tahu ombaknya pas besar datang. Iya. Ya gitu, semua pada hancur di sana. Jadi kan Itu 3 hari yang lalu kejadian, Mas? Ya, 3 hari yang lalu tuh. Paling itu masih kecil tuh ombaknya. Iya. Kalau purnama ke-10 itu, iya, habis-habis Nyepi, waduh, gila. Makin besar ya? Sana. Iya. Kita aja kalau pas ombak besar, kita semua barang-barang pindah ke atas. Oh gitu. Kalau nggak hanyut. Berarti kemarin banyak yang rusak berarti ininya ya, pedestriannya ini ya? Banyak, bukan cuma di sini aja, yang lebih parah itu di daerah sana. Petitenget sampai dekatnya hotel tuh, di Legian tuh. Oh iya. Sama itu Oberoi itu, yang Oberoi yang di sebelah sana ya, ya, yang udah gitu. Banyak. Kemarin sih kita udah bilangin juga waktu apa itu, kalau di sini nggak cocok bikin jogging track, masalahnya pantainya kecil, beda pantainya dengan pantai yang di Sanur contohnya. Ini kecil pantainya. Ya. Bisa sih dibikin, tapi harusnya dari atas, jalan alternatifnya itu dari atas tembus ke Canggu bisa. Kalau enggak di sini, tapi dipasang bis. Bis ya. Ya, jadi kalau dia abrasi kan nggak turun, Betul. Nggak amblas. Kalau kayak gini, amblas, nggak ada ininya. Lianan punika, kawentenan operator alat-alat berat kapanggih kantun mindahang material batu ring genah pawangunan jembatan ring duur loloan Pantai Kayu Aya. Wenten taler sane mersihang tur mecikang pedestrian sane sadurungnyane matutup bias sangkaning ombak ageng. Yadiastun proyek kalaksanayang ring galah wengi, Pantai Kayu Aya Seminyak kantun rame karauhin olih wisatawan mancanegara miwah penghobi surfing. Ari Wiratmaja, Bali TV.